daginn, gæskur. Leyfðu mér að rétta fram vináttu hönd. Þetta er fótur. Hó, ekkert fyrir fram hjá þér, eða? Hvað viltu? Þú ert eflaust áttavilltur, óttaslegin, ringlaður. Ég skal útskýra. Hjálpi mér, pilda! Kartinn er þetta að syngja! Hér þú ert báti ávakast eitt til og frá og þú kemst ekki úr stað. En ég vil ef ég má venda þér á þú hettin ekki að. Til að bjarga af mjög voldum apa, fjölskyldunni búin að tapa, stýri maður segðu del á mér. Já, kveðu kaftir. Hann er mjög harðsoðinn, fá að vera loðinn. Ólega óstöðandi, óstöðandi, síste landi, banana skralandi, óundeldur hafsins kongur hér. Ég ver. Ég, ég. Kaftir. Ég, ég. Kaftir. Ég, ég. Kaftir. Ok, ok. Lítið á mig sem útrós á víking með sjóræninga allt í kring. Allir tindar sáði líkt og þig. Víkið! Hann okkur dró úr köldum sjó. Við kviði fá mig þakkað nóg og ef að lífi haldi þig í hópinn bætist þig. Drepa þau? Ég, nei, nei. Allavega ekki þennan stóra gaglega loðfíl. Burt með þig. Allavega. Hér við nú skipi ábrunu burtlandi frá gegnum hafi í sjökum stráð. Verið kyrr okkur hjá. Ábending. Já. Það er gott ráð. Í heimi sem er að taka, þú þarft auðvæmum til þín að raka. Hvílík efna létta reynist mjög. Hann er bestur. Hann er ræn og stela. Við skulum okkur fela. Líkur með kordan. Við ættum oss að forða. Dýra bani. Við verum burt að bani. Óundeldur og á með til afafeldur. Vel til getið hafsins kongur hér. Gutt í þér. Ég ei. Kapti. Ég ei. Kapti. Nei, hver út ég. Bara grín hjá mér. Ég.